Bonjour, ici Richard Lee du Centre météorologique à Montréal. Cette fois-ci, c'est un avis de fermeture de tunnel autoroute Ville-Marie en direction est. Dimanche matin, il y a eu des dalles de béton qui ont tombé en dessous, en fait, la viaduc de l'hôtel de ville. Des dalles de béton, des morceaux assez gigantesques, on parle de 15 mètres par 15 mètres, qui ont littéralement tombé sur l'autoroute, sur le tunnel. Les trois voies, en fait, sont bloquées actuellement. Vous voyez les images présentement. Ça, c'est l'autoroute Ville-Marie-Est, tunnel, tunnel Ville-Marie, tout près et en dessous du viaduc hôtel de ville actuellement. Vous voyez les autorités, tous les policiers qui ont bloqué cet accès. En fait, pour tous ceux et celles qui vont se déplacer sur l'autoroute Ville-Marie, l'autoroute Ville-Marie est fermée actuellement entre de la montagne jusqu'à Panay actuellement. Et les autorités sont en train d'examiner ceci pour faire des réparations, mais surtout d'avoir des ingénieurs de regarder ceci pour rétablir la situation, de réouvrir, mais surtout de s'assurer la sécurité des citoyens et citoyennes qui circulent, qui empruntent cette artère très, très importante du côté de Montréal. Ici Richard Lee, Centre météorologique Montréal, en direct au-dessus de l'autoroute Ville-Marie. Je vous souhaite une excellente soirée. Hi, this is Richard Lee. We're reporting live from the Montreal Weather Center. I'm live. This is a special bulletin for a closure of the autoroute Ville-Marie Expressway eastbound. This is pictures. This is below the overpass of the Hôtel de Ville overpass. And actually on last Sunday morning, slabs of concrete fell onto the tunnel. These slabs are quite big, 15 by 15 meters large, and fortunately did not claim any fatalities, but it could have been worse. Right now the police are on the scene and they're blocking the autoroute Ville-Marie East right now for securing the area, inspecting. Obviously the engineers will be inspecting the area and clearing also the debris also as well, and especially ensuring the security of people drivers who are driving this very important artery of Montreal. Again, the autoroute Ville-Marie East is closed between De la Montagne and Panay for an indeterminate period of time. I'm Richard Lee, reporting live from Montreal on top of the autoroute Ville-Marie, wishing you a great evening.